Хьусен. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Оаха хьакхаьчача хана ла илахӀа иллаллахӀ оалаш даьккхача Даьла йоккхача цӀерах баьнна, пайхамара безам бийта салават баьнна, дийшар Къуръан аяташ шахӀадат доаладарах, вай дийшача новкъостал диа сахьа, хьа бахьанаш тайпара Дала вайна мел йола, Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара боху. ШоллагӀа Дала къайле гучийта, Ирсаев яхача устаза Хьажийна боху. Даьла Элчана вай устаза Хьажийна кара АллахӀа. Ва Сибре бахача хана вай дай дешта, ноаношта, вежарашта, йижарашта, къахьалдолча хана син совгӀата, уж Даьлера бехаш царна боху вай. Царна тӀера сагӀа долаш, сагӀа деррига сатувш, цӀен тӀа бар, барий синошта боху вай. Царна тӀера сагӀа долаш вай дешта, ноаношта боху вай. Баллалаш, малабатлалаш бата вай устаза Хьажийга дӀабоху вай. Вайгара шоаш йижар кхоачашде, вай кхоачашде, къоабалде. Цунах сагӀа муха бе Дала балех боле, балех боахалда, Ӏасбех боле, Ӏасбех боахалда. Балех, Ӏасбех безе, даржа, мулка совбаьха Дала ялсмале ахлой болба цар. Дала гешт царех долда, шеко йоацаш тӀехьатӀадоагӀаш вайга Дала гешт долда. Ибрахим, Ибрахим, Ибрахим. Ибрахим. آمين، آمين، آمين.